Mereka itu bisa batuk dan pilek karena cuaca ataupun karena lingkungannya nih. Beberapa waktu yang lalu banyak nih di sekitaran itu pada batuk. Nah, pertolongannya buat yang batuk dan pilek karena itu menyangkut banyak dahak. Nah, kita siapkan itu biasanya Mami pakai diffuser buat merekanya itu supaya nyaman seperti itu. Nah, biar mereka cepat sembuh, supportnya apa? Supportnya biasanya itu vitamin. Nah, Mami kasih apa nih kemarin? Ada rahasianya. Kasihnya itu